Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la hawla wa la quwata illa billah wa ba'd. Ma'asyaral muslimin, rahimani wa rahimakumullah. Dan di antara bentuk kecintaan kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah mengikuti apa yang diperintahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan ketika kita mencintai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melakukan hal-hal yang baru. Dan di mana bentuk kecintaan kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah mengikuti apa yang diperintahkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul," katakanlah ya Muhammad ketika mereka itu, "Qul in kuntum tuhibbunallah," katakanlah kepada mereka apabila mereka mencintai Allah Subhanahu wa taala. "Qul in kuntum tuhibbunallah," katakanlah ketika mereka mencintai Allah, maka fattabi'uni, maka ikutilah aku, kata Nabi SAW. Ikutilah aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uni yuhibbukumullah. Maka ketika konsekuensi dari kita mencintai Nabi, maka kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika Allah Subhanahu wa taala sudah cinta kepada kita, wa yaghfir lakum dzunubakum, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa kita. Dan Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun. Dan itu konsekuensi dari kita mencintai Allah Subhanahu wa taala. Maka kita harus mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bentuk kecintaan ini dibuktikan oleh salah seorang sahabat yang bernama Sawwad ibn al-Ghaziyah. Yang dimana Sawwad ibn al-Ghaziyah diceritakan pada perang Badar. Sahabat Sawwad ibn al-Ghaziyah ini berbuat ulah. Ulah apa yang dia lakukan? Ya, untuk membuktikan kecintaan dia kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Pada suatu hari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhenti untuk memperbaiki pasukan pada perang Badar dengan membawa tongkat di tangan beliau Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam pun menghampiri sahabat Sawwad ibn al-Ghaziyah ini, dan kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memukulnya. Ya. Wa darabahu fi batnihi, dikatakan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam memukul Sawwad ibn al-Ghaziyah pada bagian perutnya. Maka Sawwad ibn al-Ghaziyah radhiyallahu an, apa yang dia katakan kepada Nabi? "Auja'tani ya Rasulullah." Engkau telah menyakitiku wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya engkau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala bukan untuk menyakiti manusia. Akan tetapi engkau diutus oleh Allah, bu'itha bil haqqi wal adli. Sesungguhnya engkau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala bil haqqi wal adli, untuk yang hak dan keadilan. Maka izinkanlah aku ya Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk mengkisosmu. Jadi Sawwad ibn al-Ghaziyah meminta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk agar Sawwad ini mengkisos, untuk membalas apa yang dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepadanya. Dan ketika itu para sahabat yang melihat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang melihat kejadian itu, mereka marah kepada Sawwad ibn al-Ghaziyah. Apa yang dilakukan orang ini? Ya, tega-teganya. Atau dia berkata lancang kepada Nabi SAW, ingin membalas Nabi SAW, ingin memukul Nabi SAW. Maka Rasul SAW, sebagaimana yang dikatakan oleh Aisyah radhiyallahu anha, yang dimana datang salah seorang kepada Aisyah radhiyallahu anha bertanya,
tentang akhlak Nabi SAW. Apa yang dikatakan oleh Aisyah radhiyallahu anha? Khuluquhul Quran. Akhlak beliau SAW Al-Quran. Maka apa yang dilakukan oleh Nabi SAW? Dikatakan Nabi SAW mengangkat baju beliau SAW. Mengangkat baju beliau SAW dan berkata kepada Sawad ibn al-Ghaziyah, balas wahai Sawad, balas wahai Sawad, pukullah wahai Sawad. Kemudian apa yang dilakukan oleh Sawad ibn al-Ghaziyah? Ya, Sawad mengatakan, ya, Nabi SAW, ya, ketika Nabi SAW mengangkat baju beliau SAW yang menutupi perut beliau SAW yang mulia, istaqit ya Sawad, balas wahai Sawad. Maka Sawad radhiyallahu anhu apa yang dia lakukan? Fa'tanaqah. Maka Sawad radhiyallahu anhu, fa'tanaqahu Sawad, maka Sawad radhiyallahu anhu bersegera memeluk perut Nabi SAW. Memeluk perut Nabi SAW. Wa qabbala batnahu. Dan Sawad ibn al-Ghaziyah qabbala batnahu, mencium perut Nabi SAW. Faqala, maka Nabi SAW pun merasa kaget apa yang dilakukan oleh Sawad. Tadi dia minta kisos, dia minta untuk membalas. Akan tetapi setelah Nabi SAW mengangkat baju beliau yang menutupi perut beliau SAW yang mulia, apa yang dilakukan oleh Sawad? Sawad memeluk perut Nabi SAW, kemudian mencium perut Nabi SAW. Kemudian Nabi SAW mengatakan, ma hamalaka ala dhalik. Apa yang engkau lakukan wahai Sawad? Apa yang engkau perbuat wahai Sawad? Merasa heran Nabi SAW. Maka faqala, maka dia pun berkata, Sawad radhiyallahu an ini berkata kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, aradtu an yakuna akhir ahdi. Aku menginginkan di akhir dari kehidupanku ini ya Rasul, an yamassa jildi jilduka. Aku menginginkan di akhir dari kehidupanku ini wahai Rasul sallallahu alaihi wasallam, an yamassa jildi jilduka, agar kulitku bersentuhan dengan kulitmu. Itulah bukti kecintaan Sawad ibn al-Ghaziyah kepada Nabi. Dia berbuat ulah. Maka ketika Nabi SAW siap untuk dikisos, maka bukti kecintaannya dengan mencium perut Nabi SAW. Maka dia pun mengatakan, ya Rasul, aku menginginkan di akhir dari kehidupanku ini, an yamassa jildi jilduka, kulitku menyentuh dengan kulitmu. Maka Nabi SAW pun tersenyum. Maka Nabi SAW fada'alahu bi khair. Maka Nabi SAW mendoakan kebaikan untuk sahabat Sawad ibn al-Ghaziyah ini. Ikhwatal iman rahimani wa rahimakumullah. Dan itulah bukti kecintaan para sahabat kepada Nabi SAW. Mereka melakukan berbagai macam cara agar mereka membuktikan kecintaan mereka kepada Nabi SAW. Dan bagaimana dengan kita? Yang dimana kita tidak bertemu dengan Nabi SAW. Bagaimana bukti kecintaan kita kepada Nabi SAW? Dengan mempelajari sirah beliau SAW. Agar kita mengetahui akhlak dan kemuliaan kepribadian Nabi SAW. Dan sungguh pada diri beliau SAW terdapat suri tauladan yang baik. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala katakan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanatun. Sungguh ada pada diri Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam suri tauladan yang baik yang patut kita contohi. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.